Bila kalah senja, berjanjilah kau takkan hilang bersama malam. Berdiamlah sejenak tanpa melewati pergi. Menetaplah di sini tanpa melepaskan genggaman. Begitupun saat rembulan enggan untuk tersenyum, bintang yang mulai jenuh untuk berkelip, mentari yang nampak mulai menjauh, dan langit yang lebih suka dengan kelabu. Maka kamu seharusnya menjadi hujan yang tak suka dengan petir. Sejuk menenangkan bersama rintikanmu, maka aku akan tetap bermain bersama rintikmu, walau perih menusuk menembus kulitku, memberikan sejuta rasa yang membuatku bisu. Dalam dinginnya rindu yang terus merintik, dan dalam sendu yang beri bisik, untuk tetap bersama.